Gracias. ¿Cómo te llamas? Alex. Alex. ¿Sí es él? ¿Qué? ¿Sí es el Alex? ¿Cómo? Sí, Alex, sí es él. Es Alexandra. Ah, ya, ya, ya. Yo, Luis. Pues sí.